Við hjá Veitum gefum út reikninga vegna hitaveitu, rafveitu, vatnsveitu, fráveitu og heimlagna og við fáum stundum spurningar frá viðskiptavinum okkar varðandi þá. Á reikningunum þurfa að koma fram ýmsar upplýsingar sem við reynum að setja fram á einfaldan og skýran hátt. Heimlagnareikningar eru sendir þegar að búið er að tengja hús við dreifikerfi okkar. Það er ólíklegt að þú fáir marga slíka reikninga frá okkur yfir ævina. Vatns- og fráveitugjöld af sama toga og fasteignagjöld. Upphæðin er í hlutfalli við stærð eignar í fermetrum. Þau eru lögð á í upphafi árs og greiðslum dreift í 9 mánuði. Reikningar vegna hita og rafveitu eru algengustu reikningarnir, en það rukkum við eftir mældri notkun. Fyrir hvert mæli sem þú ert með gefum við út 1 reikning á mánuði. Reikningurinn fer á svokallaða kröfu sem þú svo greiðir, til dæmis í heimabankanum eða með kreditkorti. Á kröfunni eru allir þínir reikningar lagðir saman, þannig að þú greiðir bara eina upphæð í hverju mánuði. Þannig lágmörkum við þjónustugjöldin. Ef þú ert í viðskiptum við ON, koma reikningar frá þeim líka inn á kröfuna, einmitt í sama tilgangi. Lítum nú að dæmigerða kröfu. Efst er dregið saman hvaða reikningar á kröfunni og hver heildarupphæðin er. Fyrir neðan koma svo reikningarnir, fyrst frá ON, svo Veitum og neðst er svo þjónustugjaldið. Hér er dæmigerður reikningur fyrir heitt vatn. Vinstra megin eru almennar upplýsingar eins og hvar mælirinn er, reikningsnúmer, útgáfudagur, tímabil, taxti, fastanúmer og mælisnúmer. Munurinn á fastanúmeri og mælisnúmeri er sá að fastanúmerið breytist ekki þótt gömlum mæli sé skipt út fyrir nýjan. Næst er farið yfir notkunina. Það er hve mikið magn af heitu vatni er rukkað fyrir. Í þessu tilfelli er magnið áætlað 55 tonn. Sú áætlun byggir á þeirri notkun sem var þegar síðast var lesið af. Þessa reikninga köllum við áætlunarreikninga. Ef okkur hefur borist nýr álestur frá útgáfu síðasta reiknings, notum við hann til að reikna út rétta notkun og drögum svo frá það sem áður var búið að áætla. Svo bætist við ný áætlun frá dagsetningu nýja álestursins til loka tímabils reikningsins. Þessa reikninga köllum við uppgjörsreikninga. Hægra megin eru reikningslínurnar. Efst er fast gjald óháð notkun, næst notkunargjaldið og svo orkuskattur. Virðisaukaskattur af heitu vatni er 11%. Rafmagnsnotendur fá alltaf 2 reikninga, einn frá dreifiveitunni og annan frá sölufyrirtækinu. Þetta er gert vegna samkeppnislaga. Byrjum á að skoða reikninginn frá Veitum. Hann er í raun alveg eins uppbyggður á hitaveitureikningurinn. Vinstra megin eru almennar upplýsingar og notkunartölur og hægra megin reikningslínurnar. Samkvæmt reglum verðum við að sundurliða reikninginn og greina á milli dreifingar, flutnings og jöfnunargjalds. Við hjá Veitum sjáum dreifinguna, Landsnet sér flutninginn sem er rekstur háspennukerfisins og jöfnunargjaldið er notað til að jafna orkukostnað milli landshluta. Virðisaukaskattur af rafmagninu er 24%. Ef þú ert í viðskiptum við ON sem er systurfyrirtæki Veitna, koma reikningar frá þeim einnig inn á kröfuna. Neðst á kröfunni er svo reikningur fyrir þjónustugjald. Sá kostnaður er vegna birtingar í heimabanka, prentunar, pökkunar í umslög og póstþjónustu. Þeir sem greiða reikninga með korti eða nýta sér net- eða beingreiðslur greiða minna en þeir sem fá greiðsluseðla senda heim mánaðarlega. Vonandi ertu nú mun fróður reikningana og ég minni á að þú getur alltaf skoðað þá á mínum síðum, bæði kröfur og staka reikninga. Á veitur.is má finna svör við ýmsum spurningum varðandi reikninga og mæla.
Þar er einnig að finna hollráð til að nýta orkuna vel og njóta hennar.